también de la aldea de Hage. Soy Asta. ¡Este es mi Grimorio! ¡Cásate conmigo, por favor! ¡Te estoy rogando que aceptes! 994, 995, 996, 997, 998, 999, 1000. ¡Ah! Y bebo jugo de hojas Moguro para aumentar mi poder mágico. Aún no me rindo. Mostré mi lado más patético. Juno, espera, un poco más. Voy a derrotarte ahora. Disculpe. A mí todavía no me llega ningún grimorio. ¡Ay! Bajo, nervioso, poco tolerante. Nada que te guste. Esa no es forma de hablarle a alguien con quien has vivido 15 años. ¡No me subestimes, destino! ¡Voy a lograrlo! No me importa si me tardo 1, 10 o 100 años. Me esforzaré todo lo que pueda hasta conseguir un grimorio. Voy a ser el rey mago y demostraré que aunque seas pobre o huérfano, todo el mundo puede llegar a ser alguien increíble. ¡Ya lo verás! ¡Ya lo verás, Juno! Ya seas pobre o huérfano, todo el mundo puede ser alguien increíble. Puedes hacer lo que tú quieras. Podrás cumplir tu sueño y podrás hacer más felices a todos. Y eso voy a demostrarlo yo. Hasta, calma, calma. No debo juzgar a la gente por su aspecto. Seré amigable, seré amigable. Veo que te ves muy acabado, viejo. Supongo que te ha tratado mal la vida. ¿Qué tal, eh? Yo no entraré a una orden para esforzarme lo mínimo y vivir bien como tú. Me esforzaré hasta la muerte para llegar a ser el gran rey mago. ¡Tienes mucho poder mágico! ¡Es increíble! ¡Cielos! Y yo no tengo nada de nada. ¡Maldición! ¡Qué envidia! Si entrenas y aprendes a controlarlo, serás invencible, no él.